izibongo zikaMngoye kaDingiswayo ngokwamthetho, uDambuza Mthabathe, uMabalanga Mazipho, uSilinda Madala koPhuthini, uBhamuza Bhamu, uQothomba ngumkhonto, uDandazi ongakhwezi, uManqaphangela oswini, uGunqugungqu, itho lilehle ngamandla, kumpisishaka liyobulala izitha koFamanda, uSiqundu singakwena kwezinsimba, khona kwena kungafakwa lunyawo, imbabazane ethandela izindlu zabefundisi, inhlangu yakithi uMaqolotha iyashiya umzimba, esalwa nguGobho, yamshiya uMpande, ezalwa nguSenza ngakhona, umbabalaka yichachaze ematsheni, ngoba yesaba izinzipho ukuqobeka, othe esadla ezinye, wadla ezinye, ngokudla ezikasogwayimbana kaMdinwa, wadla ezikaFamanda, ezalwa ngumseli emangadini, wadla ezikaSomfula, ezalwa nguGade Bathenjini, wadla ezikaMfoxozwa, ezalwa ngumsweli khona emangadini, wadla ezikaMbakuyana, ezalwa nguSihiya khona kwaMsweli, wadla ezikagagana khona kwaMsweli, unkomo zamadoda zinenkelekele, odla ezikaMsolwa kaGovuzana khona eBathenjini, wadla ezikaMsingizana kaMnyazakazi eMdletsheni, wadla ezikaNtabatha ezalwa nguNgiba, wadla ezikaMbongwane ezalwa khona kwaNgiba. She